партия букӀина, гьабал, жакъа ратун буго лъикӀ. СВО руги, специальная операция участвовать руги, хала, гьалаб Азия Азарова баркала буго, жакъа мероприятиеги поддержать гьабун, лъикӀ рачӀаралъухъ. Нилъеца жугьутӀ щвесаги, нилъер мероприятиеде ал ахӀила. Ну, жакъа нилъ ракӀарун руго нилъер день скорби и печали, нилъер фашист, немецкий фашист тӀаде кӀанцӀун гьез гьора, гьанже дица нужее история гӀемер бицинаро, дие бокьун буго нуж, нижер бугеб поколение, гьал гӀолохъаб гӀадин нилъерго ватӀанги цӀунизе, хала, къо ккараб къватӀир рахъинеги, хала, нужеда лъазе ккола армиялде кӀудияб рахъ служить гьабизе ине кколелъиги, нилъер ватӀан цӀунизе, нужги рахъинчӀунани, нужер лъикӀаб солдаталда лъугьинчӀунани, нилъер, хала, гьаб нилъер бараб дуниял нилъеде тӀаде лъугьун, нилъее гӀакъуба кьезе, нилъер ракь хвезазе, нилъее, я химическое оружие нилъеда хӀалтӀизазе, хала, нилъер кӀудияб ракь кьун, нилъеде данде гурев чи гьечӀо, нилъер гьаб хӀукуматги, нилъер гьаб ракьги кинабниги биххизазе кӀвалеб гурев чи гьечӀо. Гьединлъидал нужеда бугин лъазе ккола, нуж, нилъер хадусеб поколение, хала, нилъер ватӀанги, отчизна цӀунизе кколелъиги, хала, армиялде ине кколелъи, по желанию, хала, ине гӀолохъазе, уже гьабулел данде битӀаги ракӀалда мурадал дугьаги. А 31 мая 2024 года указом президента Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным награждён медалью «За храбрость» второй степени Мусаев Гитинамагомед Сулейманович. Дун вуго Хунзахъ района, Хиндахъ росулъа, 11 класс, короче, Хиндахъ росулъа ара. После этого ана дун армиялде 2010 годалъ. Гьениса гьебги тӀубазабун вачӀана нахъе, цо анкь моцӀ рокъобги бан, хъвана цидасан контракт, ана Чеченский Республикалде, станица Наурский. Гьанже 14 сон буго дир дова хӀалтӀулеб. Гьанже берцин гьарун, служить гьарулел рукӀана гьанже, нилъего родинаги защищать гьабун, абун малъаги гьабун. Гьанже цо неожиданно цинги ккана гьаб, нилъер Россиялъулги, Украиналъулги гьаб рагъ, цинги рахъан тӀад, короче, сагӀат 2 бараб мехалъ, команда кьураб мехалъ рахъун ана хадуре. Гьанже доба букӀарабщинаб жо цо гьедин открыто бицинеги бегьуларо. Амма кколищилавунани чи положениялде кколев вуго. Киданиги ракӀалде кколароан, гьав чи положениялде ккеладайин абунха. Гьанже бищун уже тӀад кьвагьун бачӀун мехалъ бищун, рекӀелъ бищун тӀоцебе бачӀараб жо буго, бокьилаан гури, вахъун самолеталда вугониги, вертолеталда рокъовги ун, эбел-эменги, лъималги, росдал гӀадамалги рихьун, 5 минутал жани тӀад вуссинан абунха. Гьеле ракӀалде бищун тӀоцебе тӀокӀаб я щибниги, гьаб дуниялалъул я гӀарац, я машинабин, я хӀалтӀин, короче, гьеб жо рекӀелъ бачӀинчӀоха, цохӀо бокьараб жо букӀана эбел-эменги, лъабго лъимал руго дир, кӀиго ясги цо васги, хъизанги. Гьелги рихьизе, нилъерго, нижерго росдал киналго гӀадамал рихьинин, цо 5 минуталъ гьезухъги балагьилин, тӀад вуссинин, короче, гьаб бакӀалъин абураб жо, гьеб жо букӀана бетӀерал жани крутить гьабулеб, короче. Гьединаб положениялде рихьай кколел руха, короче. Ассаламу алейкум, приветствую всех. Дун вуго Гаджиев МахӀач Пиргудагович, ТӀануси росулъа, ТӀануси цӀалана школалда. Хадуб Буняскалда цӀалулев вукӀана лъабго соналъ, СПТУ-илан вукӀана гъоб цебе, гьанже колледж лъугӀун. Гьебги лъугӀун, дун вукӀана срочная службаялда Казахстаналда, РВСН. Гьеб ккола ракетные войска стратегического назначения. Гьел тӀаса хадув вукӀана дирго по профессии хӀалтӀулев, дова гьанив. Ахирзаманалъ вукӀана дун Москвалда 13 соналъ хӀалтӀулев. Мобилизация бугеб заманалъ, доб самого начала дир гьитӀинав вацги вукӀана дова, племянникал вукӀана, вацал-зубер вукӀана, валаго вацас уже 31 сон банаха служить гьавулев. Гьеле вукӀана дура гьедин вацал дидаго мобилизация бачӀараб мехалъ хӀехьезе кӀвечӀого гьале росдал главаги, военный билет букӀинчӀо дихъ. Отцухъе звонить гьабун, ан дица военный билет цӀехолеб, гъобги гьечӀо, вана дун военкоматалде, военкоматалсан дун гӀедуларо, по мобилизации дун подходить гьавулев вукӀинчӀо, 50 лет вугӀан дие. Гьебмехалъ мобилизация букӀун, дун витӀана мобилизованный гьадин. Ну, дида гьикъана гьадин бокьилищ, дица батӀалъичӀилан. Гьединан дица гӀемер мехалъ доба бачӀо, травмаги ккун, цо речӀчӀараб жоялъ волналъ ун гъоркьев, травмаги ккун госпиталь бан дица лъагӀелги микьго моцӀги. В общем, ункъо моцӀ добая бана. Гьанже щиб цоги абизе бокьа, жакъа нилъ гьанир данделъун вуго, гьагъаб нилъеда бачӀун букӀараб пашман заман, кидаго гъоб кӀочонареб заман буго, СССР-алде фашистская Германия тӀаде кӀанцӀараб къо 22 июня 41-го. Гьеб букӀана самый кровопролитный рагъ. Гъодинаб гьаб человечествоялъ бихьараб рагъ букӀинчӀо. Гьеб буго до сих порги гьечӀо. ГӀемер миллион, 10 миллионал цӀикӀкӀун хвана гьеб Великая Отечественная война. Гьел нилъер жиб-жиб росулъ руго гӀемер хварал чагӀи, нилъеда кидани кӀочен бегьуларо. Гьанже руго армиялде унарел руго, цебе букӀинчӀо гьедин, уже армиял заман щварабго унан киналго. Гьеб военное делоги кинабго лъазе ккола. Гьеб лъачӀого гьанже метер къо ккани, нилъерго гьаб Дагъистаналде ниж рукӀана, нилъерго кӀудияб родина цӀунулел, а малая родиналда ккани дагьаги цере рахъуна, гьедин желание бугев чагӀи. Нагагь нужеца ккани, нуж подрастающее поколение, бокьараб мехалъ къватӀир рахъине хӀадурун рукӀин ккола нуж. Гьелъ ахирзаман буго срочноялде унарулел, гьав глава вукӀун ракӀарулев, военком вукӀун ракӀарулев, гьедин бегьулароха ине тӀуризе, гьеб киназда бихьизе кколеб жо буго. Метер щиб къо бачӀин лъаларо, гьаб дуниял буго гьадин хрупкий жо. Бокьараб мехалъ бокьараб ккезе бегьула. Щиб лъалеб букӀара, ягьазда метер Украиналда рагъ ккелила, рахъун ритӀугун дура служить гьарулев вачай. А дуре щвараб мехалъ, гъоб службалда, армиялдаги рукӀинчӀел чагӀиги ритӀулев, гъобго мобилизациялъ ккедани автомат бихьи чагӀи. Цинги гъоб дун мунго цӀунизе, дуда цадахъ руги цӀунизе дуда лъаларо. Гьелъ армиялда служить гьаризе гьеб лъикӀаб жо буго, нужее кӀудияб баркала рачӀара. Саламу алейкум, киназего, дир цӀар буго ГӀабдурахӀман Саидов, Хунзахъа росулъа гьуна. Жакъа киназе баркала кьезе тун ниж участники СВО гьаниб ахӀаралъухъ, нижер адаб бигьун. Хунзахъа тӀоцебесеб школа лъугӀана 2014 годалъ. Школа лъугӀун хадуб лъугьунеян военное училищеялде, кӀиго соналъ ворчӀизе ворчӀун, лъабго соналъ ворчӀана Новосибирскалда военное училищеялда. 2020 годалъ училище лъугӀизун, город Читалда витӀана служить гьаризе Забайкальский край командир взводалъун. Гьениб ункъо соналъ командир взводалъунги служитун. 2024 годалъ июнялъ командировкалда витӀана в зону СВО. Нехула рапортги хъван, командир штурмовой роты вугӀан, полтора года служить гьавули. Командир штурмовой роты вугехъги ккан цо ранение. Значит, ахирисеб должностьалда заместитель командира батальона. Гьеб должностьалда гӀемер заман чӀун, ранение ккана, миналда чӀун. Хула. Пока лечениялда гьабсагӀат. ГӀабдурахӀман, цо жо гучӀилаш гасуби кӀиго соналъ поступать гьавунила жо военное училище. КӀиго соналъ поступать гьавун ворчӀин, лъабгӀел соналъги ана жо нухули, гъов чияс военный, гъов жо жиндие бугеб рокьи, гъов динан чияс добивать гьавун. Цо нух цо кини поступать гьолев военный лъун цоги сдаваться нельзя, надо до конца всегда идти, нужерго анищ рагӀалде бахъине ккола нужеца. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, киназего. Бищунца баркала кьезе бокьун буго организаторазе гьадин мероприятиялъул. Жа хӀаллъухъ гьадин кӀудияв. Дир цӀар ГӀабдурахӀман буго, дун ккола Абодаса. Абода школалда 11 классги лъугӀизе, дун гьединго ГӀабдурахӀманца бицухъе военное училищеялъ кьун дица документал. Гъубе восичӀо ворчӀизе дун военное училищеялде, гьединго параллельно политехалде кьуруго, политехалде ворчӀана. Гьенив цӀалулев вугев чи, цо лъагӀел гьенив цӀалун, академический цо гьанна дун армиялде. Армиялда лъабго моцӀ служить ккун контракт хъвана. Дубасан перевод гьун Чачаналъе ккана. Чачаналъе боевой действиеда, всякие контртеррористические операцияда участвовать гьолел рукӀана. ТӀаса хадув контрактги лъун нахъе лъун суйцун Минобороналде. Буйнакскалда 136-й бригадалда. СВО байбихьарахъги гьениб Буйнакскалда служить гьолел рукӀана. Учениеде андой Крымалдеги, тӀоцебесеб къоялъ байбихьа, тӀоцебесеб къоялъ нахъе ниж заехать гьавуна дубе Украиналде. Гьенисан гӀемер заман бачӀого, после ранения госпиталалде вачӀун комиссовать гьавуна. ТӀаса хадув гьабсагӀател общественная организация «Память» кколеб гьелъул представитель вуго по Хунзахскому району. Гьадинан нилъерго СВОшниказе, азе бажарараб кумек гьавуле, дихъан бажарараб жо гьавуле гьадинан вугоха. Уже гьаризе бокьун буго, кинацаго абизеги абуна. Нужеде гьадин къоги гьабраги нуж кӀудияб рахъ бачӀин хъван батугеги гуре, бищун цебе гьабилец гуре, но нагагьлъун гьадин жо кканани, ВатӀан цӀунизе хӀадур рукӀин кколаха нуж. Ассаламу алейкум ва рахматуллагь. Дун вугилан росулъан, начальный школалъан, цӀалана начальный школада, 11 класслъан, 94-й год. Ана срочкалде. 95-й годалъул хасел вукӀана. Учениялде рачун щвана первый кампания Чачаналъ. Первый кампания доб проходить гьабуна, второй кампания Чачаналъ проходить гьабуна. 18-ясеб соналъ ана Сириялде, гьеб спецоперация. 21-ясеб соналъ нахъе, 22 гьаб началалъ нахъе. Ини рачӀине руго пока. Нужеда бихьараб гӀадин жо, дица руго цебе бихьана. Бихьизе хъван батугеги, рагӀизе хъван батугеги. Гьебмехалъ лъикӀаб жо гьечӀолъи киназда лъала, гьитӀиназда лъала, кӀудиязда лъала. Гъоркьиса вукъана вацгӀалги, вацги кӀиявго цадахъ гьадуце. Нижеда бихьараб жо нужеда бихьугеги. Сахлъиялъ хутӀаги. Ассаламу алейкум. Дир цӀар ГьитӀинмухӀамад вуго, ЦӀадаса вуго дун. ЦӀалулев начальный школа ЦӀада вукӀана, хадув гӀарани Расул ХӀамзатовасул цӀаралда школа лъугӀана 11 класс. Гьеб лъугӀун хадув юридический факультеталда вукӀана, ДГУ-ялда гьеб лъугӀана. Гьениб цӀалулев вуго второй курсалда. Гуро, третий курсалда военный хӀалтӀи лъугӀана. Военный хӀалтӀан ичӀго соналъ. Хадув гьенис нахъе вилълъун къо байбихьана нилъер СВО. Добровольно гьениги ана. Контракт лъугӀараб гьениса босун, гьанже гьанир рокъов вугоха. Гьадин жо гӀелица. Цоцазулги ана бай, васаца ясазулги, ясаца васазулги, вацаца яцазул гьадин, яцаца вацазул гьадин. ЦӀикӀкӀарас малъараб гьай. Аллагьас нилъее кьураб динги тоге, какги тоге. Илда рекъон хьвадун кидан мекъи кколар нуж, цоцазул адабалда, цӀикӀкӀаразул адабалда, эбел-инсул малъараб тӀалабги гьабун берцин гуро. Дун гьединан срочкалде арчи, лъабго соналъ контракт хъван, лъабго сон анахъ дирени. Гьанчи гьенисан уволиться гьабун рокъочун. Минобороны. Дун вуго эменги ункъо ималги радал варчи. Эмен лъукъун гъургъур вачӀун, фашистасул благо вукъун дир эмен. Дир анкьго сон бугеха. Анусиса Шамил, Алиханов Шамил, единственный, нилъер районалда Афганистан чӀварав. Дун хъулан директор отден гьалухъанчи. Убакъ дица памятник гьабуна. Единственный первый в России памятник. Жакъа нижер росулъ руго 46 васги, кӀиго ясги. Где 733 голос, шиялъул голос гьалгунарищха? Гьединалъ, дун вохулаздаса, дун чӀогӀо, щибаб къо школалдаги ун дун, щибаб къо спортзалдаги ун дун, щибаб къо лъала гӀолохъанта хадурги вукъун. РукӀине ккола гӀолохъай. БичӀчӀизе ккола дица, цоги нухлъ али гьаб возрастная группа цо дакӀ дие букӀине кколаан аб. ХӀамид Магомедович, Аллагьас гӀемер чӀвазе бокьила. Гьал чагӀаца нахъ чӀвазе ккола нилъеца. Бихьинчи служить гьейзе ккола. Кканани вагъизе ккола. Ккарасда рухъе, Аллагьас дис бетӀер къолун жоци. Гьале вас дир ученик. Дир ученикал гурча дугӀа гьечӀлъугьа. Аллагье, я Аллагь, сахлъи кьеги, я Аллагь, ботӀротӀас рас бекичӀого, Аллагье, тӀарусаги нилъер раги лъугьаги, вац, хеккого. Уважаемые участники СВО, меня зовут Муталиев Ахмат, ученик с основной Шуа-Зутинской школы. Хотелось бы задать вопрос, какие чувства вы испытывали на поле боя? Чувство щиб буго букӀине уже, кинха букӀине уже, раз гьавнищ гьаб шаг, уже до конца ине ккола. Нахъе кинха рачӀине, нахъе цинги позор гьечӀищха нахъе рачӀине цинги, расти уже гунгун дове. Аллагьасде аманатги вперёд. Приходилось ли вам спасать кого-либо во время битвы на СВО? Спасать гьайз ккан, конечно, постоянно спасать ккола. Кинаца ккунги ратил эл, гӀемер чи ранить ккола, гӀемер чи батӀиги вахъулхъо. КӀвар кумекги гьола. Дун рокъов вачӀине 10 къо хутӀарахъалъ, дун хӀетӀеги подвернуть гьабун, дова вукӀана дун сразу. Ну, гипсги лъуна гъоз дида, кинаб укол, кинаб жоги гьавна, носилкалда, цинги нижер цадахъ рукӀарал гьавахъаца ваччана дун гъове нухде щвезегӀан, хадув гъове машинаги бачӀун, гъоваса госпиталалде вачун хадув. Именно дун ккун вукӀана гьеб положениялде. Его спасли. Меня спасли, да. Да. Жиденго дирги бугӀана, взводниго цадахъ заданиялъ рачӀуна, къаси нахъе ккана нижер рагъаб жо, дун ана мосталда гъоркье вортун, гъове гъусие гъоркье лъугьине бакӀ букӀинчӀо, сверунго вачӀун, 1,5 километр ваччан дун дос нижерго разведкалъ щвезегӀан. Дубасан цинги нижерго полевой госпиталалде. Цоцазе кумек гьабичӀо, дур цадахъ вугес цӀунула дур мугъ, дуца цӀунула гъусул мугъ. Гьедин гьечӀо, дуба цоцазда божизе ккола. Гьеб кинаца абулеб жо буго. Кумек гьабичӀо букӀунарелъул, вацал, цоцаца цӀунани чиязе ккараб бакӀалда гьабула, кинаца гьабула. Гьеб уровень доверия нилъеразда кунщ цӀикӀкӀун букӀуни? Ну, дун вукӀана, единственный вукӀана дун, нижер полкалда, кӀиго полкалда цо дун вукӀана Дагъистаналъ, дица цониги винчӀо, киналго гӀурусал вукӀана. Ну, есть уровень доверия. Да, дихъе букӀана, дица битӀун абила, дихъе уважение букӀана, то, что дун вукӀана полкалда, кӀиго полкалда бищун кӀудияв, ва букӀана мобилизованный группа, бригада букӀана киналго. Гьеб цо дун вукӀана контракт хъвазе бачӀараб, мобилизация араб. И киназда дун кӀудиги вукӀана, уважение букӀана киназда, офицерский состав, дунго по званию старшина ккола по срочке. Дица унеб мех военбилетал, рядовойгили хъван букӀана, гьабулан, гьезие кумек гьабулан, ротназе, полканазе, гьезие букӀан дихъе уважение букӀан, щинаб гьаб жо дида бихьичӀо. Особенно гьаб нилъеразухъехун дида бичӀчӀун гъол рихьун, цогидаб бакӀал рагӀун, нилъер первый герой Россияги Дагъистаналъ гьечӀищха? ГӀемерисеб бищун регионазда гьоркьоб первое место ккола Дагъистаналъ по героям данный момент. Гьелъ гъол дора ругезде гъоб рагӀун жо абун лъаларо, гъоз стараться гьарулел рукӀана аскӀор рукӀине, ну, цо дун лъаларо, ротный дун анаха жинда цадахъ вачун блиндажал, ниж кӀиялго ругьана. Блиндажал жанна. Жодорго офицерзаби жал рачинчӀо гъоз цадахъ взводный. Цо дун вачун гъоз цадахъ, просто доверие букӀиналъ. Да, понятно. Спасибо, баркалла. На СВО вы волновались? Постоянно. Дихъ, дихъ ккеца. Дирго племянникас жаваб кьела. Сулейман, ты когда ко мне на выходные приезжаешь, то волнуешься, как ты думаешь сам? Когда стреляют, как там, да? Здравствуйте, меня зовут Дибирова Сагат. Я ученица Хузанской школы номер 1, и хотелось бы обратиться ко всем нашим гостям. У меня такой вопрос. Какой предмет в школе был вашим любимым, и помогли ли эти навыки и знания в бою? Физкультура. Хороший вопрос, да, да. Военное дело. Ну, конечно, ЦӀаларав чияс кьехула жо. ГӀабдурахӀман. Спортги гьечӀо, военный. Спортги, ватаги. Дие бищун бокьулеб предмет букӀана труд. Трудги биологияги. Гьедин цани труд къваригӀун васазул. Нижер учительги лъикӀ вукӀана, мастерскиялда дарсалги уна нижер. БатӀи-батӀи жал гьазиг малъула нижеда. Труд дагь къваригӀун, щи жо гьаз кканиги, блиндаж гьаз кканиги, окоп хъиз кканиги. Трудги, биологияги лъалин лъикӀо. Ну, оказание первой помощи, гьаб, значит, да, анатомия человека, сейчас киларищ. Дие къваригӀан. Цогидазул. Физкультура къваригӀан, географиялда. Киналниги къваригӀан, географияги къваригӀан. Нужеца цӀалар жо, рагъда гурониги, гӀумрулъ рокъоб батула нужеда. Бокьара, нужеда, нужер къваригӀунар жо, нужеда малъулар. Кинабго цӀали цо къвар, цо батичӀун, цо бат. ЦӀияб движение первыйхалда гӀахьаллъулев активист. Вообще районалъе букӀа, нилъер страналъе букӀа, гьаб движение первых, цебе пионерия букӀараб, цӀилъараб движение бугоха, къварагӀунищ нужер балагьиялдалъун, яги къварагӀунарищ? Гьаб движение первых илан, гьаб буго нилъер школада гӀуцӀараб организацияха. Це, ну, бичӀчӀизеб, нилъ гьитӀинаб букӀунан, октябрёнкила, хадуб пионерила, хадуб комсомолил, он гьадинана букӀунан, ну, гьанже гьадинаб движение вахана, нилъер гьаб движение первых, гьадин гьазул Мадинаги абуго, движение первых школадаги гьал лъималазда гьоркьоб хӀалтӀи гьабулел чагӀи. В действительности, гьаб цӀакъ лъикӀ районалда диеца отметитьги гьуна, нижер данделъалай рукӀана изан республиканском уровне, аз анкьго грант щвана, азие бергьана по республике, там 200-300 тысяч каждый грант, лъикӀ участие буго, азул цоги-цоги цӀи Машкида долю, аз даже гъоб кини республикалда гьечӀеб пилотный проекталъул азул Машкидалда движение первых духовенствогун цадахъ хӀалтӀизе хӀалтӀун, вот такие пилотные проекты у них есть, которые уже у нас уже будут практиковать по республике и даже по всей стране. Гьедин практика буго, и у нас сейчас вопросы будут, как вы, что, как, где начинали, как делали, такие-то уже гьедин момент буго нилъер районалда, где республиканский уровеньалда отмечать гьабулеб. Гьединлъидал гьадин столь суал хохо, нужеда гъоб гъодинаб жо берцин щин кинин къваригӀун жо бугищин гъоб жакъа гъодинаб Тимуровская команда букӀуна, гъодин гьаз жо буго. Ну, гьеб лъикӀаб хӀалтӀи буго, конечно, гьеб гьединаб возможностал щвараб мехалъ. Нижер гьедин возможностал рукӀинчӀо, гьаниж ва олбу цӀувал тамашай, кодоккун хъихъи хӀалайла кьвагьулел гьежал рукӀана нижер гьедин жал. Дун нолъ щвана дун отпускалда рокъорха, Чачаналъа. Дида жакъа рузманалде арахъа рагӀана, нижер школалда гъоба лагерь рагьун бугила. Ва вохана, дица абуна, о, гьанже цивилизация хадуб гъолел руго гьанилъ, короче, абуна, короче. Вохана, гьанже дун рокъор щвараб мехалъ, дирго ункъо сон барай яс гьанже. Гъой ячӀан дида аскӀой, короче, папа, у нас ли этот лагерь, говорит, открыли, короче, мы чё, говорит, туда невозможно, да, говорит, туда этот пойти? Дица абуна, гьанже рекъезабилин ха, хисил уже абилин кӀалъалин, гъо МухӀаммад школа директорин кӀалъалин, цинги. Дун вохана, гьагъадинаван, нижер рукӀинчӀо гьагъадин лагералдеги, цоги-цоги бакӀалъе инеги, жоязеги возможностал. Конечно, гьезда тӀад хӀалтӀулеб нижеги занкӀудияб баркала буго. ГьезагӀан нервабиги хола, сабруги къварагӀун гъоба, короче, цинги. Машалла, лъикӀ буго гьес. Конечно, рази руго нижезда гьедин возможносталда. ГӀумрулъ рокъо гьал лъимал кӀутӀигӀун херлъизегӀанги, гьал сталкиваться хӀалтӀулъ лъугьаниги, хъизан рокъобниги, росда, росулъ житун командный хӀалтӀи букӀун, социум, общение букӀун гӀадамазул. Гьадин, гьитӀинго гьадин, батӀи-батӀи росулъа, батӀи-батӀи школадаса лъимал данде, конечно, плюс буго. Цоцазулгун общий язык батизе лъала, цоцазулгун коммуникабельный лъугьуна, кӀудияб плюс буго. Дугьани росулъ гьудуллъи ккола, раккула, дугьани рихьараб цоцазда лъала, цоцаца поддержать гьазе. Дальнейшем кӀда цӀикӀкӀарахъ университет, хӀалтӀи бокьарада, уже как рыба в воде свободно жалго чувствовать ккола уже буго. ЛъикӀ уже буго. Главное же, жалго жодого бокьиохъо, жалго тӀачӀе, цоцазул поддержкаги хутӀар кинаб нужеда барал. ХӀурматиял тӀаде рачӀарал, лъимал ургъула ккола, дица кьела цо суал. Щивас кьуни кьела, йигищ нужер гӀумруялда жанив или вугищ школалдаса цӀалулеб мехалдасаго нужер рекӀелъ хутӀарав мугӀалим? Сундалъун гьев нужеца жакъа къоялдаги рекӀелъ цӀунарав? Кьиме далуцани математика бокьулаан. Математика лъикӀаги вукӀана дун, МухӀаммадилиги абун. Гьев чи битӀараб бицанани, гьав ихьар мехалъ дун вохулаан, короче, дун. Оцоцо рокъовги ахӀулаан дун, дуца лъикӀ мадар гьабулев вугин абун. ВукӀун оцоцо учителазе, гьединав цо ракӀалъ восарав, цо вихьараб мехалъги вокьулев. Не, рокьизани, конечно, киназего баркалаги буго. Гьагъадинав жакъа учительлъи хӀалтӀизе кканани, жакъа дир терпение гӀоларо. Вот гьанже гьагъабгощин лъимералъе кӀалъазе, гьагъазухъ гӀенеккизе, ну, гьанже битӀараб бицани дир гӀоларха. Диде ккола гьанже гьагъал чагӀазухъ балагьин, короче, кин гьагъал чагӀазул терпение гӀолеб гьагъаб бакӀалъ, короче. Киназего баркала буго, бищун ракӀ бухӀараб жо буго цӀаличӀолъи. БитӀараб бицани дун школалда цӀаличӀо. Дун волейбол хӀазе унан, дове уна, гьанив вуссун, дове вуссун. Доб Абубакарда лъала, нилъ СВО-ялде унехъа кьуна нилъехъе 360 вищани, 60 чем-то, короче, вопросалъе жаваб кьезе кколеб букӀан. Гъол тесталил абухъ нижер гъозда, короче. Майлиги ан кколе гъол цӀезе кьурун мехалъ. Гьанже кив вугев гъов школа, щай цӀалиги. Гьанже гъорун табасарана лъарагӀал жал, цо 20 минутал жани хъвазе хъван майл кьуни буго. Цо бахъун, кӀиго бахъун, цин гъо аскӀой къазеги риччалел рукӀин жо гъол чагӀазаха. Гьанже гъо бакӀалда цинги батана лъабго ошибка, лъабго ошибка батана, дун гьедин ворчӀана гъо вехун дун, короче. А так, гьалеха цо анкьго-микьго чи хутӀана гьаб клубалда жани, гъоб нижер гъоба жани, хутӀаращина цо 50 гӀанси чи къватӀив вахъун ана. Вихьани гъоб, до того обидно было за то, что не учились в школе, короче, не учился. Лъабго лъимал руго дир, дора Чачан цӀалулел руго, лъикӀ малъулелги буго, дополнительный ритӀул дица гъол цӀализахъа. Да, дополнительный, алхӀамдулиллагь, лъикӀ цӀалулелги руго, цонигазе жеги лъабил гьечӀо кӀиябго лъималалъеха. Гьанже дида гъо бихьунха, дида гъо жогьун, что метерсеца гъол гъодинав гъо положениялъ ккараб мехалъ, гъо табасараназухъги, кумиказухъги, даргибазухъги, гъози, что они помощь не просили, короче. Спасибо за честность. Школалда ругехъа, кӀилалъур учитель вокьула, щулилъур вокьула. Хаду кӀуди гӀурахъалъ, эх, бичӀчӀулан жо, гъол киналго лъикӀларалъ. Квеш учитель вукӀунаро. Учительзаби рищизе гьеб захӀматаб жо буго, кинал лъикӀал рукӀарал. Гьав вачӀана гӀолохъан, нижер как раз предмет букӀана, гъо мехба контракторин гьабил добил абун, дун гъо профессиялъе цӀализавуна, цин военниялде училище лъугӀунилев ан, документал институталъе кьун ватун, училищеялда гьунасул цӀалулев ана, дида гъо главный предмет ккола училищеялда, дида гьикъана сразу го учителяс, дур учитель щив вукӀарайилан. Гьас кьоланхъана жаваб, трактор, и тренерги вукӀана нижер волейболалъул. Учитель дие историяги бокьулан, историялъул учитель ГӀубайдуллаевин лъалев ватун нижер, сборной Дагестана волейболги хӀалан дос. Учительзаби, дирго эбелги школалда хӀалтӀулей йикӀун, дие зул выбирать гьаризе учительзаби гьавара. Бокьулел дарсал рукӀана гъура, и учительзаби рокьулан. Эго СалихӀат йикӀана жер учительница, классный руководитель. Гъолъул дарсалги рокьулан дие цӀалас, гьанже, ХӀалимат йикӀана динго. Абакар. Абакар, ну, чё. Дома стремлениеги букӀана, цо лъугьун хадув дальше поступать гьавизилан вачӀана армияса. Ихирхъун абги ана, сунда речӀчӀулел лъаларого, кидлъун лъала, нижер поколение гьедин анаха 90-е годы, 91-й армиялъа вачӀана, биххана абги. Цо дагь гӀадлу хвараб заман букӀанаха, гьел бетӀлъинчӀо дир дальше цӀали. ЦӀализе ккола. Лъул щибни букӀунаро, мешать букӀунаро. Херлъар мехцин цӀалулел руго гьабсагӀат институталда дура гьанир. Знание къваригӀунеб жо буго. Учителазе рокьи ккола, тӀахьалги рокьизе ккола. Какое самое простое действие или предмет из обычной жизни стало ценным для вас на зоне боевых действий, где это было уже невозможно? Школалде жо, бокьараб жо лъазе ккола, там предметилан даже рукӀана лъимал, хасало дуре выхожена биччарав гъутӀбиги блинда цӀа бакизе лъаларо мобилизованный, гьалин военные служащие, они-то знают, да. Те мобилизованные, они ничего не понимают, сырые дров кидают, бумаги кидают, не может костёр жечь. Ночью хотя могли чуть-чуть согреться, высушить одежду, да. Элементарное вот это костёр не могли жечь. Это, Нилъер гьабсагӀат патриотизмалде гьалде киналде кӀвар кьолего, но бищун це патриотизм кисан байбихьизе кколеб? Нилъерго ВатӀан, нилъерго росу гьалдасан байбихьизе ккола. Гьаб гьаниги бихьулеб БатӀиякӀалдаги, хадуб цо росулъ къватӀив ваккаруго, бахъаругоги. Лъимал ин рукӀун гуре, магӀарул мацӀалъул рагӀи цун чи вукӀунаро киналниги гӀурусалъ. Гьоб нилъерго мацӀ бокьизе ккола бищун це, гьебги патриотизмалда гьоркьовун гъоб. Цо дагьа цо гъутӀе кӀвар кьолев вугонани бокьиланха гуре. Нилъерго мацӀ гьединан бачунев вугонани, гьез тӀаса хадусеб поколениялъ магӀарул мацӀ щилцин лъалеб букӀунаро. ГъутӀа кӀвар кьолечӀо гуре школадаги киниги, цо дагьа цо гьелде кӀвар кьезе гьулайщилан. Цо нилъго ракӀарал ракӀал магӀарул мацӀалъ бицун гуро, рус бицинчӀого. Гьединан толигун гьебги лъикӀав ин кколха дида. ГӀемер чиясда айзеги ал, гӀемер чияс бокьизеги кьоларо гуре, но буги жо дагьа цӀикӀкӀун хадуб. Издаги чӀоло гуре. Нилъерго мацӀ, Расул ХӀамзатовасул рагӀи щивги гуре, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъа жанир ракьун. Цони чи вукӀунаро магӀарулалъ кӀалъалев, бичӀчӀулатан гьебгицин лъикӀ вукӀуна. Ну, гьадин тӀаса квер босун, нилъеца тезе гьулар бищун це гуре, нилъерго лъималги, лъималазул лъимал уже нилъер мацӀ вукӀунарха гуре. Говоря об участниках специальной военной операции, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подчеркивает: они все герои. Да, на самом деле. Мы благодарны и благодарим вас сегодня за то, что вы со своими товарищами всегда отважно и стойко стоите на защите нашего государства, за мир и благополучие. Говорим вам спасибо.